Nachire nachire aye bono iga nkorenge ebinto kwabeka substance ebire buya. Sawa sawa. Aye Ruth, Che, eh ombogo. naki bono ndoche egasi ogendererete aa? Nakagasi gete nabwo ndaraka akensa. Eh, Eh naki? mbuya ande. Ehe. Mbora mocheche ong'akere esinto chikoragera. Aya. Ke. Arosetie ebinto ebitindi ke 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 ke. Tochie rende egeki eke iga. Toende aye bono iga. Eh. Rende, Eh. bono gochia substance Sa aya aya aya. Naretire. Kwaretire? Chire tayare. Twende toragere nonye inche nchara Asari na enda yane anene. ere omogongo. Omanyete omogongo ngotebia? Enchara engiete bobe keke. Nimaete ebirabi. Twaikire. Asanti. Mochi noro oyo. Mbuya mono, mbuya mono, amatuko amange. Karibu karibu. Asante asante. Asante, asante. Ah, Ebirogo bono ebio. twaikire. Eh, Gasi eye twabwate aria bono naende tikoa tokonye. igo mbuya. Aya. Ekanye endugu yane aa. Indosi iga chitete isano. Nimaete aye. Ibere chigochia are. Amang'ana aria ndero. Amang'ana aria ndero. Ebikombe ebi omanyete na ebiamache. Ebi na ebiamache. Ndaraganya akanyama ako. Naende oyo na omwaka omoyia. Bagokeroka ekeriero omanyete kila mwaka na vitu vijejanga. Eh, Nabo kina bagochi ekeene. bateba igo. Amache aya iga, Eh? nabo mokonya-konya gwesibia iga ake igo, Eh. moganyerete ebinto ebinene. Tiga toesabe endugu. Eh. Aye Keroni, Bwata nkore orore iga. Ekware bwango. Nare bwango. Mbekere amache tata. Omanyete abasongo nabo togochitwa esimi iga. Beka amache, beka amache. Abere iga. Aya aya aya. Nyabeke gochia, nyabeke gochia agwo. Amache amache yokonywa omanyete ebikombe ebi na amache yokonywa bigotumeka. Ke aye Aya nayokonywa. iga. Eh? Tobusike obokima bogocha bobe. Ene eshua nagotebirie Nabo kwang'eresera. Kei, binto nkobeka tore ebitindi Naki ngwancherete. ebinto ebitindi Kwa- kei, kei, eh, eh, Aye ngosike. bono rende aria noo chikoni Eh. tire endagera Aretire endagera aye. Yachire endagera yachire aye. Oratebete ng'a igaa iga nabo kwang'eresera. Nakoeresa. Ekeene Sasa ekeene tiri komairera. Ah. Obokima bwa mboche bwere. Eh, Bono tiga toganye chinyeni. okorora ng'a obo nobo nobwao tiga toganye obwane. Togokumora gose Omaete nka nkoria ekebambare inche bweka nkoiyerwa ekebambare inche narenge bweka. bwango tiga nkumore onya goakwa embeo. Gaki obo ninche arure bono gwateba? Ah, obwane ngocha bore. Ee. Obwane, obwane ngocha bore bo tiga ndaganye obwane. Oboki bobo omaete em- endere bono gose ne egrade namba ikomi na inye. Nendere gose ne egrade. Ne egrade nansigete bono. Tarora tarora. Turare. Bono enyama kegocha, ngocha gakorete enyama? Ah! Gaki tindoseti enyama. Mm. Eh. Bono, eng'ombe yande yanyora emori, bono rende. Ke. Karibu bono. Aya aya aya. Aya. Tata gaki, chiyarare echi iga nchiakorire egasi. Chiyarare. Eh, bono chiyarare echi tata gaki nchiakora egasi. Aye bono obo- Amache aye agotoretera bono roche tosunyunte chiyarare echi gochia ime iga toriere agakima aka. bono nkai chiyarare Tata naki gaki. iga ng'ai kwandete bono. Bono mocheche. Mocheche nki kagotokorera tata gaki. Mocheche tata bono noisanire chiombe bono. Bono gaki nkai tokoira chiyarare Eh? Twebanga Mocheche twebanga oisanire twabeka chiombe bono. chiyarare mobuko twareterwa amabere bono eke nki eke? Mocheche taraisanera ng'ombe. Mbeka bwana orore. Oyo iga oyo iga egento anche ase aisanire na ekwerende bori oyo iga. Ekwaira bwese? Aya obo noboke obo nobwane bwenka. Ah.